Dati ba kasalitaan nga patulod kada tayo ni Annalyn adinan inlanad ti address na Anapauluan. Agtatakaw iti kwarta. Dear Cousin, sakbay man nga inak isalaysay dati parikot ko unay iti biyag nga kayat ko nga pabalakatan kada kayo. Uray no agtagtagerger pa laeng tibagik tiriknak gapot ti pungpungtot ko iti asawak. Kablawang ka man iti naragsak nga aldaw mo. Kastameten ti si Bobo kay la pamilyam ken ti Nemars Studio Family. Kablawak pa digiti padak nga dumdumngeg ket sapay ko ma. Di yun na amo no kasano ti pungpungtot ko iti asawak. Ket sapay ko matada kayo ti makaited ti lag-an ti rignak ken makalawlawag ti panunot ko tapno makapagdesisyonak no anya ti aramidet. Ngamin kasinyong adda nadagsen nga naramid ti asawak nga jak ammo no mapakawan kun tupay isuna. Dakkel idi ti talek ko kini Jerome nga asawa kasinyong. Gaputaawan mo ti nakaidamdamagan na idi nga madi nga aramid. Gaputa iti lasod ti 10 atawen nga panagden nami kasagasawa. Awan mo ti nakana nga problema mi. Nasayaat mo ti langin-langin mi. Kaasin na po Diyos, babayan ti panagtinulong mi. Naisakad mi mo ti panagbiag ti pamilya mi. Dua ti anak mi ken ni Jerome kasinyong. Agtawen siyam ken 8 dagiti dua nga anak mi. Basbasa da iti elementarya. Agtab trabaho met ti asawak akas para luto iti maysa nga panganan diti lugar mi. Ket siya maysa klaeng nga plain housewife. No pay kasta naragsak kami ta sagpaminsan ket iyawidan na kami met ti asawak dagiti mabatbati nga makan iti pagtrabahuan na nang runa no agsapol dagiti anak ko iti naimas a makan ket may libre kami nga imbes nga kami gumatang wenno kami mangan itirwar makaiyawid ti asawa kadagiti agkakaimas nga putahe manibut iti restaurant wenno panganan nga pagtrabahuan na. Ngem narigat latay ti biyag gaputa manulaeng met ti sweldo ti asawa ket habang dumakdakkel bayat nga dumakdakkel dagiti anak mi dumakdakkel met ti gastos habang buhay-bayag ngumingi na met dagiti magatang. Ket kasanto nga roden ko nami no saan to nga umanayon diti matmatgadan ti asawa. Isu ngay narapaap ko launay kasinyo nga maaddaan kami iti bukod mi nga negosyo. Nga gaputan na laing agluto ti asawa. Kayat ko nga addan to ti bukod mi nga uri karinderya laeng. Uri mangrugi kami iti basit nga panganan nga ti asawak ti paraluto. Siyak mo ti mangmanehar. Uri siyak ti agserbi. Mangala kami to siguro ti kadkadwami. Kumporme ditan. Talaga do digiti nang kay baga kada kami nga dagdakkel ti posibilidad na nga umasenso wenno lumungaw ti biag mi no ada bukod mi nga karinderya. Total nalaing met yan tangay nalaing met nga agluto ti asawak. Apikid din nga saan? Ti problema mi laeng ket puunan. Isu nga ingkari-karigatak idi tinagurnong kasinyong. Ngem no ada dumteng pasamak kas kuma ada pa nagsakit dagiti anak mi. Makaot mi matlaang dati maurnong ko. Iso nga nagrigat ka talaga. Nakarigrigat. Iso nga uri piso laeng para kanya ket napateg kasinyong. Gaputa adda nga rod ti irurnongak nga pagpuunan mi iti negosyo mi. Suportado nakmet ti asawak kada iti nga panggap ko nga maaddaan kami iti negosyo.
Ket kunana no lakid di addan ti umanay nga pagpuunan mi, agresign to isunan. Kinagpaisuan na kasinyong. Idi December kuma kada ito yung ngatawen, o nga idi na palabas katawen, gaputa, nakaawat ti asawak iti Christmas bonus, 13-month pay. Namna makikidin nga, umanayin dati pagpuunan mi. Nga bulan iti Enero kada iti nga tawen kat namna maagmat nga, marugyan min ti mangipatakder ti bukod mi nga karinderya. Ngem daksanggasat kasinyong takaday di nga panagsweldo ti asawak iti December, kaday di nga panakaawat na iti 13th month pay ken Christmas bonus na. Anya lakit din nga nagkasang gaputa tinakaw da dayjay nga kwarta nga inawat ti asawak. Tinakaw da kano a mismo ijay ti pagubraan na. Kasla nagtupak ti langit kada kami kasinyong, kasla namin pinsan nga naawan napukaw tinamnamak, kasla naglidem dati naranyag nga masakbayan mi. Idi ta namin pinsan nga napukaw na di dakkel nga gatad nga inawat ti asawa. Kit kakaiso na laing dayjay nga December. Maminsan lang makatawin nga ada 13th month pay, ada Christmas bonus. So nga dakkel aloksaw mi nga agasawa kasinyong. Ket ti loksaw ti asawak, in-post na pa'y adagos iti social media. In-post na. Nga pinaspasagidan na, dati agtatakaw iti pagtrabahuan da. Dati pamati na, katrabahuan na tinagtakaw. Kat awang kanuno ti imamin. Ada CCTV ang pasyente asawak nga awan CCTV iti nakapasamakan na. Nalaing tinagtakaw ko na. Hindi pinaimbestigaran dati amo da ka no, awan nga talaga. Baka mat customer, kunakpay ka. Saan mo't siguro kung kunana. Aging nga nailiwliwag ni metlaeng dahi nga pasamak kasinyong. Gaddimteng ti bulan ti Pebrero. Adda manen maawat ti asawak. Umawat manen ti asawak ti bonus. Daka mo no anya di nga bonus. Sana iranapay nga mapan umawat iti ayuda. Kaday nga aldaw. Agad kas lang naadda anak manen ti tinamnama. Nga kaday nga Pebrero marugyan min deti plano mi nga ipatakder nga restaurant. Ket dito'y manen nga napasamak ti saan mi kumakayat nga mapasamak kasinyo. Ta nakalalagip launay dayding aldaw. Kadito nga bulan ti Pebrero. Excited ak idi kasin. Excited ak nga nangipadamag kininanang. Ay nananang, nakaragragsakat launay. Apay mo't anak ko. Kat, kasin apo Diyos, kureno anya tinapaspasamak idi, naudi nga tawen, particular idi December. Kat, talagang nasayaat ni apo Diyos ta, nangaramid iti wagas tapno no, maituloy mo't lang ti arapaap ko nanang. Kaya't mo asawan, analing. Ituloy mo mutlaang dati planom nga mangipatagder iti basit nga karinderya nga maisariping iti balayaw. Wen nanang, umawat ngamin ti bonus ni Jerome iti pagubraan ng restaurant. Sakat mayroon na nga agpada nga agawat kami iti ayuda. O, no pagtitipunin mi, umanay mat siguron, taadamat ti sigud nga ornong kon. Alakit na saya at anak ko. Na may, nasaysayaat nga talaga no, agresign to ni Jerome iti pagubraan na nanang. Taison to tagluto ka dati karinder niya ngay patagder mi. Alawon
Nalaing nga agluto ni Jerome. Wen nga rod nanang. Sayang mat no tilaing boss na ti bumakbak nang gapo iti kinalaing nang agluto. Ay wen usto day ta anak ko. Ken may sa nanang tapno saan kay tuunay maten nga madisturbo no umay ko ibati digiti anak ko ken ka. Tama pa anak mat aglako-lako ag side line dita tapno lang matulungak ti asawak. Ay awan danag kanyak anak ko. Ngamin nanang no adanto ti restaurant min o di agtalinaid kam tulay di balay. Alakit na saya at ka talaga ni Apo Diyos anak ko. Itultuloy mo mati agserbi ken agdayaw ken kuana tapnon itultuloy na mati mangted ti parabor kada kayaw. Kasta nga agpaiso ti aramidik nanang. Kat nang kuani tatang adda pay ladya talaon. Ala pakumustahan yung talatan nanang. Kanay agawid to ni Jerome madamdama kat into no iyawat na kanyak dati kwarta nga maawat na itipon kun tumot dati maawat ko nga ayuda kastamot dati sigud no ornong mi kwenta ekto tanong mabalinan rugyan minton tagi patakder iti karinderyami nanang alawon anak ko sapay ko ma taday tantong ti paglung awan ti biagyaw. Ay, masabat ka mo dito'y kalsada, analin, anak ka. Temok man da ka di talon tatang. Ay gapgapok sa jay. Talpas ko mo ti trabaho ka, kut agawi da, tamandak mo't magan. Kasta yatang, sa dinungay ti papanam, analin. Adama pang ko kasarita tatang. Imbatik di kiti duwang anak medyo balay, adakin ni nanang. Da kayo palat makamo kadakwada. Ayawan ti pagdanaga manak ka. Uraan niya nga oras uno aldaw nga may mo ipandagit ti apo ko may. Kay ayo mila unay nga aywanan ni da. Agyaman na kada kayo tatang. Ay wentang, talubos ni apo, matuloy matla dati patakder mi nga karinderya ken ni Jerome. Kasta aya. Halakit na saya ata anak ka. Kat agresign to mo ti trabaho na ni Jerome. Wen kanutang. Bareng nisut paglung awan ti biag min. Ken isuntong ti panganan yon. Taya libre to ti panganyo sadya. Ay, kuwan anak ko. Angip saan pa lang nga dito ti panunutem. Panunutem nga mangrugi kayaw. Ket agan anus kayaw. Agagagat kayaw. Tasaan nga kaskarina ti agi patakder ken mangmanehar iti negosyaw. Naglalo ket adu ti kakumpitin siya. Uwan nga rutang. Ngam patsek nga napintas to ti anayas ti karinderyami. Aglalo ket naimas ti luto ni Jerome. Ay wud nga agpaisaw. Naibas nga agluto ti asawa. Mala. Sapay ko ma. Tadaytan nga agpaisaw ti paglungawan ti biyagyaw. Ay, deti ti listaan deti masapul nga magatang para ka deti karinderya nga ipatakder ni friend. One friend. Kasta nga paiso. Siya, ada iti experience ko iti karinderya. Tanabayag nga nagkarkarinderya kami. Wen nga rod, isang orod nga si Katina Sidgak. Ta si Kati pagpatulungak. Ta siyempre, amumat nga, damdamo yung pailaan kini Jerome. Ay, wan, basta digiti masapol. Kasto yung amin tatan, digiti uso nga gamit iti karinderya ita. Saan nga kasla idi? Ket inikampay ti estimate nga price nan. Wen tapno ada ideyam no mano ti masapol mo. Basar ka deti listaan nga in listam, friend. Panagrik na ket. Makaanay mo tan dati ornong mi. Karaman mo dati awaten ti asawak ita kan dati awaten mi nga ayuda. Ay kasta aya. No kasta ituloy mo mutlaan. Ket imbag ta kaanula idi December nga natakawan ti asawam nga kunam. Dakkel agatad tinatakaw da. Nga iso ko matinamnamaem nga mangpunno dati kasapulam nga mangipatakder ti negosyo ti karinderya. When friend.
Ang daksang gasat tinakaw damot, tinakaw kanot kaubraan na. Una nabasak pwede post na iti Facebook. Ay na, nagado nga talaga ti taakes ti aramid na itan. Di da ko magtrabaho nga nasaya at di da na pang panunutinan. Ti marik na, di ti tao nga takawan da. Ay na, Diyos ko, aya. Kadimbag ata, iti laing nabita panahon kat nakaawat kay manan iti ni ti bonus. Ni Jerome ngamin, talaga nga magustuhan dati amo da. Kat adda kano ti bonus nga itid daking kuana. Kan nairanapin nga, agawat kami iti ayuda mi, agpadpada kami nga makaawat. Isumulagayam, Oh, so dati gayam ti kasapulat. Saan pa nga karaman dati pa nagpatakder mo iti building, when dati pwesto, sana bali daytan. Adamot kabsat ko nga adaan mo na iti construction. Nasayaat no kasta. Basta di kita ati kasapulam, kad no andan to pa iti questions mo, nadapit ti kad mo nga damagan, tawagan naklaeng friend. Agyaman nak friend. Sige, agorder ta nga ro din, sagot ko. Talaga? Wen, sagot ko. Siyempre, agat ni, nag-effort ka nga, nagilista ka digiti kasapulan nga gatangag. Numaawat ko laki digiti kwarta, siguro ito na bigat. Mabaling ko ti mangrugi nga anan, aggatang ka digiti kasapulan min. Jerome, nakasangkot ka gaya, men. Buwan bakit? Pasensya ka no naladawag nga si Mangpet. Okay lang. Nakaturog ka di bayat nga gurure kanya? Nairidip ko siguro laang. Baglagad din ta, nakapuot ka. Namin kad may iliwak la unay king ka. Busy-busy ka kami diti trabaho, lakay. Ngem maawatan ka mat. Angem sana bale. Tayin to na dan bukod ta nga karinderya. Kat agresign kanto diti trabaho. Kanayin tanto nga agkadwa. Tada tanto timang agtinulong nga mang manehar iti negosyo ta. Sika ti para luto. Siyak mo ti agbalin nga kahera ken para serve. Talaga nga kayat mo nga mangipatakder ka talaga ti karinderya. Katwin dagdakkel tinamnama nga lumungaw ti biyag tayo no adabukot nga negosyo lakay. Nang runa kat ni sikat ti rason no apeng nga naganar dati negosyo ti boss mo. Ngamin sikat ti paraluto kadigiti makan nga ilaklako yo, nga i-serve yo. Sa bagay, gusto launit ko ng bakit. Ang kaya tasawin, no kanayon tanton nga agkadkadwa, edi, urian niya nga oras, kanayon ka, mabaling ka nga rakupen, akastoy. Anytime, mabaling ka nga agkan, akastoy. Jerome. Jerome. Anyaman nga oras, lalo no awan ti customer, no nakaluto akon. No laki da para bantay ti karinderya. Anytime. Mabalinta nga agkanahig. Wen, Jerome, iso nga ikalikagong tanga. Maadaan iti karinderya. Ikalikagong tanga. Lumungaw ti biyag tayo. Ni dumakdak kaligid duwang anak ta. Baka saan to nga makaanay ti matmatgadam iti restaurant nga pagpapaayam ita. Nakamay-mayat laon nga dingdinggan dagat nga ipagbagam. Katadada nga bumarbara ti riknak tunggal mangagkot ti timek mo.
Oh, Annalyn. Jerome. Ipatpatig ka unay. Ipatpatig ka met unay, Jerome. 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 Saan mo nga ipagputok iti unag kat? Saan tapay kabailan nga maadaan iti? Maadaan man iti anak. Jerome. Jerome. Saan mo nga ipagputok iti unag gwen? Jerome, mangmangag na ka di. Jerome. Jerome! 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 Adag tugtugtug tiri daw. Ay, naiturog ka gayam. Taga-inip gayam. Taga-inip laing gayam ti amin. Wen, umayen! Si kakadideta, Jerome? Wait, check na ito. Bakit? Abi, kaslan na bartek man nga si Mangpat. Oh, abi nga itakalay nga si Mangpat. Dahil tinapanami, makaturog akong bakit? Kasta una iti bartek na. Napanamalatan intopak ti bagina iti katre. Sana bale? Ito no bigat ko lata kasaritan. Siguro, gaputan nagsweldo da, nagiinom da, so nga italay nga nagawid. Baka turog at ituloy ko nga ro din ti maturog. Kahit mo ka di pa'y taglabay? Saanin? Deta ka, Pem. Itay pa'y laing bimaawen. Wanti ganas kong uminom ti kape. Ha? Apay, ada ka diti problema na kay. Bueno, hangover mo ka dilaing data. Si kantumot nga min, nakadadot ininom mo. So nga nabarbartik kang si Mangpat. Saan lang nga dito hangover? Saan kumawat nga ag-hangover ita? Saan nga gapoy tinaramid na? Saan ko mga ginom? Nakaawid ako kumadagos. Angim ka sano? Anya ti bagbagam? Jerome, saan ka maawatan? Anya ti tangi bagbagam? Anya ti napasamak? Anya ti bagbagam nga napasamak nga rason nga naginom ka iti arak? Kaya nasawan, di mo nakita ti post ko, di malam. O no, di... Alas 7 siguro ti rabida ita. Post nga. I-post ko ti Facebook. Dati... Saan mo nga nabasa? Saan? Anya ka titay jay? Kita ma. Basaem dati yung post ko, iti alas 7 ti rabi, iti kalman. Kita mo ti cellphone ko. Oh, basaem. Tapno amom no apeng nga kastoy nga. Nabarbarte nga nagawid. No apeng nga maditimod ko. Ha? Anya? Oy, us-usto ka di dito impus mo? Api ko mga agiposak ti saan kong susto. Kit ko asawa na kat... No kaano nga nakaawat ka man iti bonus? No kaano nga... nakaawat ka pa iti ayuda? Nairan-ranan nga natakawan ka manan?
Anya? Wan, naira naman nun. Amuda siguro nga dot kwarta iti bag ko. Iso nga, tinaimingan damanan nga tinakaw ti kwartak. Sa din no nakapasamakan na. Jay, hindi dya. Jay pag-ubra. Anya? Wisid dat to eh. Di na ko magtrabaho na sayat. Nasangkit nga tatakaw lang ti amuda. Diyos ko, urek lang agkaling ita. Uy, ibagam kanya nga, mangpraprang ka lang, ibagam nga mangrabrabak ka lang, Jerome. Saan nga nasayad dito ang rabak mo? Saan ka mangrabrabak lang? Talaga nga tinakawandak. Talaga nga tatakaw iti kwarta, jay pagubraak. Anya? Kasano nga matakawan ka? Apin imbatin ka ditibag mo, indisom, pinanawam. Siyempre, ada trabaho ko agad, panawak. Alamot nga bit-bitek tibag ko. Kaano kay ka di nga nagsweldo? Nagsweldo ag idi, awan trabaho ko, nangim tinulungak, di ka kaduwak nga nagipakni. Siyempre, hindi sugyabag ko. Awan ka diti CCTV, saan ka di nga nakita iti CCTV? Niran-ranapin nga per diti CCTV. Hindi Sir Robert, anyati ko na. Kinasaritan ako madigit empleyado Tapno no, maduktalan yun sino tinagtakaw. Tapno maalam at laing dit kwarta. Tapno maipasubli at laing lakay. Iso tinamnamaig nga pangalaag na tinayon ko diti pagpatakder tati karinderiya kat. Ako ti mabali na. Tadumat ti birkog diti lubong. Nga di daan mo tagtrabaho ti patas. Talamang laklaka ti amuda. Dagiti awanan konsensya nga animal. Niya. Diyos ko, aglulukin tiriknak. Diyos ko. Nay, uminom ka anak ka. Ala, uminom ka. Ala, ibusim anak ko. Tapno marelax ka. Okay ako, nanang. Sigurado ka, anak ko. Analin. Hunang. Kurang na laang kat matalimudaw ka itay tilangam. Anya nga minayati na pasamak. Unay matinang. Kanayon matlaang nga kastoy. No kaano nga nagsubli tinamnamak nga makapatagder kami ti karinderyami nga gasawa. Nairan naman ti panakatakaw manin ti kwarta ti asawa. Kanya, natakawan manan ni Jerome. Hunang, sa dinaw. Iti matlaing pagubraan na nanang. Ay unay mo't day nga pagtrabahuan nan. Di dalang mo't di dalang mo't magkamag day nga agtatakaw. Anya ti kunada, anya ti kunatibus na ngay. Di da ka naman, amo no sino tinagtakaw nanang. Kit in-report nyo ko man I-report ko naman, ipablatter ko to kung naman ni Jerome, ang diyaka mo no napanan. Kat anya mo ti reaction ti asawam, anya mo ti kuna ni Jerome. Kagakangay nga agpupungtot ananang. Kaisong arod tinatakawan. In-post na pa iti social media. Nga paspasagidan na dati katrabahuan na. At dati patapata na ng maawan laing ti pamaniknik na anang. Ay kit madidayta ipapulis da madidayta anak ka nagregregatan ti asawam dati tinakaw da. Ay na Diyos ko aya urisak ag nervyos. Minom kayo nanang. Ay halamang garot. Ay na. Ay, unay mo't daytan. Ay, Diyos ko, aya. Apay mo't nga adag tatakaw iti kwarta iti pagtrabahuan ni Jerome. Ay, naanak ka. No kumalang sa anak nga makitaltalon laeng tulungan ka. Ang makitaltalon nak laeng, Mart. Manulaang to, ti paglakwak.
Eh, kahit ka kung mga tulungan tapno marugyam dahil takarinder yan. Saan kayo mat nga? Saan ak mat nagpatpatulong kada kayo tatang? Taamok mat nga. Amok mat nga marigrigatang kayo mat. Ay, saan niya nga ron, tirinantam dito'y anak ko. Awan lang, kahit kailangan makasarita tatang. Kahit ko lang ada pangibag aktistorya. Kahit ninanag mo kasaritam latan. Naibagakin ko anan tatang. Unay mo to. Kahit ko lang mat nga lumungaw ti biyag mi. Kahit ko lang mat nga agdidin na kami nga pamilya nga kanayon. Kahit ko nga ti adan to ti naranyag nga masagbayan di kiti apo ko yo. Kanayon matakas to eh. Kanayon nga matakawan di asawak. Saan lang nga namin do detan tatang. Adan numalagip yo. Idilaeng bulan nga idi January adaman pa adaman na natakawan man idi pati di December. Uwing nga raw. Kanayon laeng nga matakawan ti asawam. Uwing nga rutang may ranranang ano dati maawat nga dakkel agatad. Isumot ti panang punteryada kan ko ana takawan da tamudang adot kwartana. Kaya paibot nga min nga matakawan. Ay nukas na nga dakwartana nagkasaan na nga ibatan. Ibulsada latan. Sumot ti problema ken ko ana. Tsaka mo burara siguro atatang. Tiladang pahidisdiswan na tibag na iso nga alis to da nga takawan. Ala ba amlatan anak ko. Rawan ti maaramidan na agan anos kay lata. Tabaring no adan tumanan ti dumteng nga panawan aguken gundaway. Nga maadaan kay tumanan. Tapno may rugi yun dahi nga karinderya nga kayat yung nga ipatagdira negosyo. Agam no siya, pasensya ka na nakaw. Naawan nga talaga ti ba itulog ko. Dakil atulong ti anang dinggig yun ti bagbagak ka na kayo tatang na talaga nga kasabulak ti kayo istorya. Baka lang mauyong ako. Nagapwam. Kwa napanak yan dananang ken tatang. Kasi ka pa nam. Naglagumatang iti arak. Arak manan. Kahit kulang nga malipatan tinapasamak. Maawatan kamit kit dilakay. No nasakit para king ka, mas may kanyak. Tasyak ti kang runaan nga, mangnamnama nga, makapatakdertan iti karinderya. Iman niya nga rod. Awan ti babalin. Ang iminto no maminsan, agan-anad kang aminan. Iali kakamot, adagit agamit mo. Saan mo nga basta-basta nga idiso iti tilad da dita. Amo mat nga dagtatakaw iti kwarta iti pagtrabahuam. Api nga kasyay pailaing nga tilad dat pangitistiswam ti gamit mo. Saan nakasermonan ka din Nasakit lang nga rod, tinakang mo. Ala, sige. Ika nga rod gumatangan. Sige, naggumatang. Kaya nung babali-bali, ilutuanak man ti pulutan ko. Sige. Anya ti kahit mapulutan. Rice, scrambled egg latan. Okay. Kahit mo corn beef, ngay kak sibuyas na. Sige. Ala nga rod. Diyos ko. Maawatak mo't kit diti asawak. No api nga, kasta nga aginumi ti arak. Kahit namat siguro ang malipatan. Dati napasamak ta. Makonsensya mat siguro Agorik, ni. Nabati naman ti cellphone na dito Sa bagay. Sana matamasapol ti cellphone na mapangumatang iti arak. Agorik ka man. Kumusta ek manggayam? No anyan ti mapaspasamak iti investigasyon da sa Robert. Baring no ad update na. Baring no
Pare no, ada idea dan, no sino di iti, agtatakaw iti kwarta iti restaurant da. O sa reklata dito cellphone ni Jerome. Agpamarangak nga ni Jerome, kadamagi ka ni Sir Robert, no adan resulta ti investigasyon da. Ito tinaga ni Sir Robert. Good PM, boss. Leta. Good PM, boss. Ada ka din idea yon no sino tinangtakaw ti kwartak? Send. Oh. Api kastat pa nagkitkitam kanyak, bakit? Napanak laag gimatang iti arak. Oh, nalutong ka din iti pulutan ng bagbagaking ka? Api nga kastat ilangam. Api nga kastat, agtal na ka man, Jerome. Agsarita taman. Bakit? Talaga ka di nga natakawan kay ti kwarta. Anya? Uwan ko nakmat. Isungor dito impulse ko, di ba? Tinakaw da dyan ti restaurant ka bagtap-trabahwak. Tinakaw daw, no? Imbabain. Anya nga imbabain kay pagbagamot, bakit? Ako, saan ka nga aglibak kanyak? Anya? Kinasaritak ni Sir Robert. Ha? Sika? Oh, ket? Uri, damagam kin Sir Robert. Ha? Damagam. Ala, kasaritam, tawagam. Sige. Ni, apadaking kata cellphone ko. Saan nga data cellphone ko ti aramatem? Dati cellphone mo ti aramatem. Uri tag friends kayo mo ti Facebook, ti Messenger. I-chat mo iso na. Saan? Siguro ket tinulaga mo ni Sir Robert. Nya. Tinulagam siguro ngano siya ti ag-chat ken kuana. Ti isong bat naket natakawan ka. Anya? Anya ti ibagbagam ka di ba? Sikamat. Agpudo ka kanyak! Ay, anya? Agpudo ka kanyak ko na. Hindi mo kaya't nga Hindi mo kaya't nga Anya? Kwa, anya ti puduking ka. Agpudo ka! Natakawan ka na nagbabae ka! Amuti na tajin. Apay. Ituktok ko na ulong dati nagulbot ka. Anya? Kwa. Anya? Abi ka agpudo ka! Saan ka makapaglibak kanya? Gabutan na kasarita ka mismo ni Sir Robert. Ang tinusar ko dati cellphone mo. Anya? Basaan, di ko na. Di ko na, kinkwa na. Kinumustak, sir, nga ada idea dan, no sinantagtakaw, among tisumbat na. Api ngamin nga usaram dita cellphone ko. Bakit api ko mga saan? Ha? No saan ko kung mga inusar dito cellphone mo nga nag-text kay ni Sir Robert? Saan ko kung mga naduktalan ti madi nga aramid mo? Ay, bakit? Among tisumbat na kanyak? Agkat katawa. Nalipatam ka din. Nga naging pupos ka laeng. Tadati kwarta. Pinagbabaim. Bakit? Imbayad mo iti babae. Imbayad mo kaniti in table mo. Ha? Ti babae nga. Bayaran. Bakit? Agpudo ka kanya! Bakit? Ipakulo ko
Bakit? Wan. Nagulbudak bakit? Wan. No kasta, pinagtalaw mo ti asawa. Alangan mo saan na ng kalpasan nga inamin na mismo. Nagsakit tinakim ko na. Namnamaag nga inayon kon para itipuunan mi. Sinayang na laang. Ape nga minaya sa dinno ayatin nangusaran na. At ada ka di babae na wano iti ka di beer house. Uray sa dinno na ng beer adaman imbalay na wano adaman di babae na wano napan naman in beer house. Iso la iso. Pagpuunan mi day chay na anang. Pagpuunan mi. Para iti masagbayan dagiti anak mi. Napanalaing yung babae. Kahit anyati ko na. Agpakpakaasi ang apakawanan. Saan nakanumot ka babae? Intib-table na kalulaan ng kasano ba nga mamati akin ko anak no aramid na ita. Aramid na pala hindi aging gaita. Amukbay. Baka saan na lang intib-table na kati babae. Bakagad ginaraw na ba ita. Eso nga patsek. Nga tunggali baganan nga natakawan. Saan nga asusto na dikit naman na yung babae. Ala anak ko. Ay man na nga asin ni Apo Diyos. Sapay ko ba Sapay ko matahadyak pa kindi amon ti ibalakad kuking ka anak ko. Nasasaya at siguro no agsurat ka ni ti programa ni yung yaw. Mala, ito no malpas ka nga agsangay. Ito no agkalma ka. Pagsaritaan ta. Agsurat ka. Iti problem of the day. Nagsurat ak nga rod keng kakasinyong takayat ko kumatag pabalakad. Agpakpakaasi ni Jerome nga agsubli kada kami nga agiina. Ket ikarkarina nga saan nanton nga ulitin ti naramid na. Ket tunggal pagpudnuek tila ta ibagana ket itib-table na kanulaeng dagiti babae. Hanya, kasi kadilaengin, kabalor, ti panangitable mo, ti babae. Saan kanumat nga digiti mabaybayadan na babae, tin table na, no dikat singer kano, iti banda. Singer. Kasi laengin. Kunana saan kanulaeng nga may maysa tin table da, no dikat iso da amin nga singer iti banda. Sa gigesa da kano nga agkakaubraan. Talaga ka di nga kasi kangina na. Nga Christmas bonus 13th month pay maibos sa mamin pinsan. Iso kang jak lang mamatikin ko na. Saan na lang siguro nga yung table. Baka agad no babae na pahin. Wino ko na lang siguro. Baka agad digiti babae dyan, ti beer house, ti binayadan na. Baka inwar na. Baka in-check-in na. Dahil ito nga ron, ti baka buklan, ti pakasarita kasin. Ket agkidawak man ti tulong yo. Pakawanek ka di ti asawa, ketikak ti may sapay agundaway. When numamin pinsan ka din nga aklunek ti gasat mi nga agiina. Nga iti kaanuman kat santon nga maurnos tilangin-langin mi kini Jerome. Ket
Day arapaap ko nga maadaan iti bukod a negosyo, jak amo na matuloy tupay. Sabi gumakat na kay batit adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, dati nga pakasarita kasinyong, kadigiti padak kadigngeg nagbuya, kadi yun akong tiagyaman, kadigiti makaited balakad. Kaya nagyaman akmet ken kakasin ti anos, ken laing mo nga ng ted biyag, dati nga surat ko. More power to your program, and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo, Annalyn.